Ka ngailut tah sopi deitah te ho, nabonchauvin chibai. Pathen khatvei bom in jong, Pathen in damna eipeh na hi ka testimony kahin phongdoh ahitan, ka min hi Lamneichong ahin, ka umna hi Burma gam a um kahi e. Pathen a kona kahung damdoh jou nungin, Pathen kouna kachangin, keima kahitheina bangin Pakai a dingin pan kahin la in. Tukum 2020 September lha a chun, Pathen a katohkhompi, kaloi kapaite ho ahin, Pathen in taona lama amanchah taorampi ho toh ahin, ka in a taokhomna program kanei uvin, ankong semkhomna kanei uvin. Ankong kasem masang uva hi, taokhomna kanei laitah uva, Pathen kathangvah laitah uva hi, Joel themgao bung sunga akimudoh banga, ni nunung lam teng le kalagao kabollha a, tehse hon gaothu mang anei a, khangdong chapang hon gaothu aphon ding ati Pathen kamchanga akimudoh ma bangin, hiche ni a chun Lhagao Theng Pathen chun kachunga thil kidang abolin, Lhagao Theng chun kachunga na atongin, Pathen kathangvah laitah uva hi Lhagao Theng chun kachunga na atoh jeh in, kho kahe tapon, kho kahe tapon, chulaitah a chun Pathen in gao eichansah ahi e. Kakim kavel a chun vanmite hon eikimkol in alai a Jesu ading e. Jesu chu vanglen ahin, aloupi behseh in, amai phaten kamuchen tapoi. Hinla akhut eitah a kisik in, alhi ava chup chup ahi e. Jesu akalam hi kichen tah a Pathen in gao a eimusah ahi e. O Jesu, ibola kap nahim kati le, kachanu ve in. Naminam chankhompi te ho, tuni chan gei in alung u atah behseh nalai e, alungkot u akihong thei naipoi, kahung vah ding ahitai, alungtah louna dingin, kaseipeh in, kahoupi in atin Jesu hakan akap e. Ani channa a chun, kalagao lah tou in aumin, vanmite ni chu in. Langkhat a, kakhut langkhat a vanmi khat in eitu in, langkhat a khat eitu in, kalagao lah tou in aumin. Lah tou in kaum laitah a chun, leiset lam chu kanung nget teng le chun, leiset mite chu in, leiset a hing nalai ihi jeh uva, minthanna, lohinna, galjona, pachanna eihol u ahi e. Hinla, hiche leiset a um ho jouse hi nikhat ni teng le amun mang thei ding ahi. Leiset a ihin laitah a hi, ilagao pa hi, ilagao dinmun ding pa ikhosah dingin Pakai minin katem nom e, kangailut tah sopi deitah te ho. Kalagao lah tou a um laitah in, noilam kakingat teng le Pathen in eimusahna chu, gao a eimusahna a chu, leiset i kom lentah thu a hi kium tabang a hi Pathen gao a eimusah ahi e. Lungleng jong aumin, chim jong aum mama e. Leiset mite chun, leiset chunga anom thei theina ding, ikipah thei theina dinga chu leiset a jat chom chom, leiset a hung khangtou toh kilhon a hi jat chom chom in abol ta e. Hinla leiset chung hi Pathen in gao a eimusahna chun achim a chim um ahi ta e, ijeh inem lhagao kil jong alha ta e. Achim a chim um lam hi Pathen gao a kichen tah eimusah ahi e. Athumna a, hiche eipui vantil teni chu le Jesu chu in, hoilai muna eipui ham tile, hell khoa eipui ahi. O Jesu, ibola nacha ipi neivetsah nom ham katile, Jesun, kachanu ve in, hell kho sunga ana e, asa e, amit theilou, amun theilou, athi theilou, hell kho sunga chun kakhangdong chankhompi te ho mi tamtah kap le mao a um lam hi kichen tah eimusah ahi. Tuni kangailut tah khangdong chankhompi te ho ahin, henu hepa te ho ahin, Ilung u tahsa poh u hite. Hell kho hi atahbeh a um ahi. Hell kho hi atahbeh a um ahi. Ha kah in ka kah in, ha pen in ka peng in. O Jesu, ha kah in ka kap in, ha peng in ka peng in. Chulai tah in ka lungthim a la khat ahung ging in. Avis Nelal, Ojapu Avis Nelal la in, i ngaikha uvin, O Pakai ka nam sung u, nei hung sem tha kit tauvin. O anai, o anai, ka do jou tapoi ti bangin. Hiche la hi ka lunglai gil a aging in. Ha kah in ka keng in, ha kah in ka kap in, ha peng in ka peng in. Hiche lai tah a chun, hiche lai tah a chun, Pathen in hell kho sunga mite umchan dan ho hi kichen tah a eimusah ahi e. Ka insung hi, ka nu le keiho insung hi nga ka la uva, nga a kivahte ka hi uvin. Nga hi ahinga ka la uvin, athi thei dinga chi ka so uvin, chi ka so teng le hiche nga ho hi ahung kipeh lala uvin. Ahung kipeh lala banga hi hell kho a jong mi tamtah akipeh hi kichen tah a Pathen eihesah ahi e, gao a chun. Anina a hiche hi athi thei naipon, athi theina dinga hi twisa akisun teng le ahung thi ahi. Hiche banga hi hell kho sunga mi tamtah hi ana e, asa e tia akap le amau hi Pathen in gao a kichen tah a eimusah ahi. Ka kivahna u, ka nga bol vang u hi athi thei nai, hinla hell kho a hi thi um tapoi. Ana e, asa e tia apenga asa a kap kap jing ding, tonsot a adou ding hi kichen tah a Pathen gao a eimusah ahi. Hiche gao eimusah lai tah a chun Pathen in ka kho sunga amin toh hell kho eimusah lai tah a chun, akhatna a, na minam chankhompi, na khangdong chankhompi ho koma gasei in, hiche lai muna ahung lhun louna dingin, alung u tahsa talou a, keima lam asan thei a, keima mun eipeh na dingin kichen tah in seipeh in tia Jesun kichen tah a eihoulimpi na ahi e. Anina a, ka kho sunga um, amin vang kasei talou ding ahi. Ka kho sunga mi get tabang hi amin toh Pathen in eimusah a, amin toh alo a, eikousah ahi e. Pathen min jal in, Pathen eimusah ho mi ho koma gache in, ka phong tan, ka sei tan. Tuni a ave khat cheh ihinkho sung uva, hell kho hi atah a aum ahi. Damun meidil hi atahbeh a um ahi. Leiset chung hi ahoi tapoi, leiset chung hi apha tapoi. Pathen hi ahung vah ding ahi. Jesu hi ahung vah ding ahitai. Kum 2020 hi iginchat lou laitah a Covid vai detdetna in leiset pumpi alusuh gam tai. Tunia ihin lai damsung uva, iti a ithi ding akisei thei tapoi. Itahsa hi ithi tengle leikha soh ding ahi. Ilagao pa hi huhhingna kakichin hitam? Kathi tengle hoilai muna kache ding ham ti kichin tah a, nang le kei ikikhol phat alhing tai. Damun hi atah a um ahi. Damun a ilut louna dinga Pathen in iminamte chouna einei ahi e. Iminamte ilung u tahsa poh u hite. Leiset chung hi chim a um mama tai. Leiset thu sanga lhagao thu gel u hite. Jesu athah in munpi u hite. Huhhingpu Jesu Christa athah in munpi u hite. Ama deilam tah in chon u hite. Pathen in hiche tobanga gao eimusahna hi kei jong kakipah mama e. Tunia ajah a ngai khat cheh, kei in jong kahinkho sunga kei le kei jong kidang kakisan, ijeh inem Pathen thu guilhunna ahi e. Pathen khangdong ho, chapang ho chunga gao thu kaphon ding tina hi guilhunna ahi. Hitobanga Pathen gao thu eimusahna jong hi iminamte ho eingailut behseh jeh u ahi. Eilungset behseh jeh u ahi. Leilung ngaina thangkam a o tapou u hite. Pathen lamsang tau hite. Pathen deina bangin chon u hite ti chu Pathen in eimusahna gao hi kaphonna ahin, ajah ngai khat cheh Pathen in phattheina boh u hen. Kakipah e.